Pemirsa, ternyata ada bahaya yang mengancam di balik kebiasaan Anda mendengkur di saat tidur. Apa itu? Bersama saya Chandra Dewi, kita akan membahasnya dalam Cerdas 5 Menit. Di studio Metro Manulife, saya telah ditemani oleh Dr. Andreas Prasaja, seorang sleep physician dari Rumah Sakit Mitra Kemayoran. Selamat pagi, Dok. Selamat pagi. Dok, ada bahaya yang mengancam saat kita tidur mendengkur. Bahayanya apa ini, Dok? Gini, singkatnya aja ya. Masalah bahaya mendengkur sebenarnya sudah kita ketahui dari tahun 1970-an ya, tetapi baru tahun penelitian makin lama makin mengungkapkan bahayanya, sehingga di tahun 2013 kemarin ada satu penelitian yang sangat ekstrim menyatakan bahwa untuk kesehatan jantung mendengkur itu jauh lebih berbahaya dibandingkan kegemukan, kolesterol tinggi, atau kebiasaan merokok. Wah, saya baru tahu loh ini, Dok. Nah, ternyata ya mendengkur itu berbahaya, menyimpan bahaya yang tidak kita duga. Nah, jadi mendengkur itu menyebabkan, bukan mungkin lagi atau memperberat, tidak, menyebabkan tekanan darah tinggi, peningkatan kadar gula darah yang nantinya ke diabetes, menyebabkan berbagai penyakit jantung, stroke, sampai gangguan ereksi pada pria. Oke, ini jika dampaknya sudah disebutkan oleh dokter, tapi penyebabnya apa ini, Dok? Yang biasanya menyebabkan orang mendengkur apa, dong? Nomor satu yang menyebabkan orang mendengkur adalah saluran nafas yang sempit. Nah, celakanya untuk orang Asia, orang Indonesia, ya, karena bentuk rahang kita yang sempit, leher kita yang pendek, ya, tidak perlu gemuk untuk menderita sleep apnea atau henti napas saat tidur atau mendengkur ini. Kalau di penelitian-penelitian di luar, penyebab utamanya adalah kegemukan. Ya. Tetapi kalau untuk orang Asia tidak, karena saluran nafas kita memang secara anatomi sudah sempit. Begitu kita tidur, saluran nafas ini kan rileks sehingga menutup, sehingga pendengkur, ya, perhatikan seperti ini. Biasa. Tapi kalau terjadi nah, apa yang terjadi? Saluran nafasnya tersumbat, terjadi henti napas. Jadi, nah, saluran nafasnya tersumbat. Jadi walaupun ada gerakan nafas, salurannya mampet, tidak ada udara yang bisa lewat. Sesak si penderita, karena sesak refleksnya dia akan terbangun. Ya. Bangun, gelombang otaknya bangun gitu sebentar, terus dia tidur lagi. Oke, jika secara anatomi masyarakat di Indonesia berpotensi untuk mendengkur, tapi kan tidak semuanya mendengkur. Nah, penyebabnya mereka yang mendengkur itu apa biasanya? Banyak faktornya, ya. Kalau dari gaya hidup, misalkan karena merokok, ya, karena kegemukan bisa memperburuk. Tetapi ya nomor satu ya turunan biasanya. Keturunan juga menentukan ya, Dok, ya? Ya, karena struktur wajah ke orang tua ke anak kan mirip ya. Struktur saluran nafas juga tentu saja sama. Nah, kapan kita paling tidak harus mewaspadai kebiasaan kita mendengkur? Karena kadang-kadang ini, Dok, mendengkur itu identiknya pasti disebutkan, oh, kecapean. Ya. Gini, ketika yang sudah harus kita waspadai adalah ketika sudah satu mendengkur setiap tidur. Ya, setiap tidur mendengkur. Dan gejala utama yang kedua adalah kantuk yang berlebihan atau hipersomnia. Jadi bangun nggak seger, siang ngantukan. Itu baru gejala ya, Dok? Baru gejala. Nah, apalagi sudah harus benar-benar sesegera mungkin apabila sudah ada tekanan darah tinggi, kadar gula darah mulai meningkat, belum jadi diabetes tapi sudah borderline. Jadi udah cenderung tinggi, ini udah indikasi untuk pemeriksaan. Jadi kemudian kita harus bagaimana, Dok, kalau kita memang sudah terbiasa mendengkur? Begini, kalau di kita ya, di kedokteran tidur, kita perlu tahu dulu ini mendengkur biasa atau ada sleep apnea atau ada henti napasnya. Nah, ini lewat pemeriksaan tidur di laboratorium tidur baru kita tahu, di mana pasien kita periksakan gelombang otaknya, nafasnya, kerja jantungnya sepanjang malam. Kita rekam, lalu kita analisa, kita lihat. Tidak jarang, terus terang, pasien kami ternyata hanya mendengkur. Tidak ada sleep apnea-nya, tidak ada gangguan nafas, ya biarkan aja, nggak apa-apa. Yang tidak boleh adalah jika kita ketahui sampai ada henti napasnya, penurunan kadar oksigen, jantungnya jadi kerja keras. Nah, ini yang tidak boleh. Paling tidak nanti bisa berbuntut panjang ya, penyakitnya bisa macam-macam begitu. Bisa macam-macam. Barangkali mudah-mudahan setelah ini pemirsa di rumah lebih memperhatikan kebiasaan mendengkurnya di saat tidur. Terima kasih, Dr. Andreas, atas kehadirannya. Dan pemirsa, semoga perbincangan tadi bermanfaat bagi Anda. Saya Chandra Dewi, Cerdas 5 Menit, Cerdas Kesehatan. Sampai jumpa. Dipersembahkan oleh